Bible ca ai tlaih bik le Bible a rel pahmi i Pathian kong a fiang lo cemmi cu Laimi kan si rua te ka ruah. Atu le bang cu zeidah vung lar cun Pathian kong hi kan fiang bak lo i kei cu tam tuk cu kai tel lo nain pakhat nih Pathian pakhat si ko e an ti, pakhat nih Pa Fa Thiang Thlarau si e an ti, pakhat nih Mizo lei kha rak ra i Pathian nih fapa ngeih ahcun nupi a ngeih a hau ti hna kha vung chuak i a mak taktak si. Pathian kong kan fian khawh lo ning hi a mak taktak si. Bible ah Pathian pakhat a um ti a hmaan. Pathian pakhat a um. Cu Pathian pakhat cu Pa, Fa, Thiang Thlarau um fiang aw a mak taktak. Pa cu fa si lo, fa cu pa si lo, aw an i dang hoi fawn. Pathian pathum, Pathian pathum si fawn lo. Pathum simi kha pakhat ah an um. Aw zeitin? Eh, pathum si tung i pakhat si cu ka va fiang lo ve. Si hngerhte cu zeitluk hmanh in tinṭan pe law, uico cu zeitluk hmanh in tinṭan pe law, tinṭan petu pa minung kong a theih dih lai lo bantukin minung nih Pathian kong hi a dihlak in theih khawh ding a si lo. Van in kan tlun tikah fiang tein hngalh te ding khi si. Kan hngalhmi cu Pathian pakhat a um. Cu Pathian pakhat ah cun Pa, Fa, Thiang Thlarau an um i cu Pa, Fa, Thiang Thlarau cu an i dang dih fawn. Ai dang dihmi pathum kha pakhat an si. A va mak ve. Cucaah cun pei minung nih a te in fian khawh lo tiangin sinak a ngeimi kha biaktlak Pathian bak a sinak cu si cu. Hallelujah. Hallelujah. Kei ka Pathian kong ah hin ka buai lo taktak. Bible nih a ti ning paoh khan aw Pathian pakhat um aw a va mak ve. Cu Pathian cu ka pa tiah ka auh khawh. Ho thawngin? A fapa thawngin. Cu a fapa cu cross i a thi a thawh hnu ah thlarau in ka chung a um i cu thlarau thawng cun pa cu ka pa tiah ka auh aw a va mak ve. Ma cu tiang lawng cu kei ka fiang. Kha pin kha kha pin kha Bible nih a chim lo caah Bible nih a chim lomi pin na purh na dah lengmang ahcun a si lo le si lo kha na dah ko lai. Laimi nih Pathian kong he kan fiang bak lo. A cheu nih cun a min kan pek thulh. Bawipa, nifate rawl na kan cawm bantukin hmailei zongah kan cawm rih tiah a min kan hei pek thulh. Pathian nih rak kan umpi hna lai a timi kha kan pum a hram thawk in a lai tiang kan umpi ko maw, kan umpi ko maw nan ti peng. Pathian nan fiang lo ve.